Теманы салҕыыр буоллахха, Тааттаҕа сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр Эрэл социальнай киин бырайыагынан Таатта муус улуустааҕы күрэхтэһии быйыл төрдүс төгүлүн ыытылынна. Манна улахан киһи икки оҕону кытта икки күн иһигэр бэриллибит тиэмэҕэ муустан айымньы оҥорон таһаарыахтаахтар. Быйылгы күрэхтэһии туохха туһуламмытын, хас хамаанда кыттыбытын Тааттаттан Жанна Бурмистрова кэпсиир. Киһи муннун таһырдьа мээнэ быктарбат тымныыта диэбэккэ, киин уулуссаҕа үлэ оргуйан олорор. Үс нэһилиэктэн хомуллан кэлбит тоҕус хамаандаҕа Союз мультфильм дьоруойдарын муус айымньы гынан чочуйан таһааралларыгар икки күн бэриллибит. Уолбаттан Боппуоһаптар Золушканы талбыттар. Бастаан тугу ылбыппыт Умка диэни. Онно тоҕунна ол оҕолор үлэлииллэрэ аҕыйах булаалар. Бу быһахтарбын бэйэм оҥоробун. Бу туох устурус быһаҕа. Хоту косилка быһаҕынан ол кистээҕэ үчүгэй. Каретата тыква буолан хаалар. Ону тыквата оҥордубут уонна бу аттара буоллаҕына кутуйах буолан хаалаллар. Аны бу түөрт кутуйах оҥордубут, онно ол түөрт кутуйахха билигин бу кутурук оҥоро сылдьабыт. Тымныы муус уус илиигэ сымнаан килэгир тоҥ бэйэтэ дьэҥкэрэ ис хоһооннонор, үлтүркэй бытарыс гына ыһыллар бэйэтэ сатамньылаах тутуу түмүгэр остуоруйа дойдутугар кубулуйар. Мультик по щучьему велению. Блин, бу тугун иҥин оҥордубут илиитин иҥин. Эмиэлэ. Биэдэрэ тутааҕын оҥоро сылдьабыт. Мууспут алдьана алдайын. Күрэх хара саҕаланыаҕыттан кыттан уһуйуллубут Эрчимэн Игнатьев быйыл бэйэтэ хамаанданы сүрүннээбитэ бырайыак үтүө дьайыытын, сайдан иһэрин бигэргэтэр. Директорбыт Елена Николаевна Дедюкина бүгүн күннээххэ Москва куоракка Совет Федерации наҕараада ыла тиийдэ. Бу проегы көмүскээн Саха иһириттэн бастыҥнарга киирсэммит бу Совет Федерации наҕараада ыла барда. Маска да, мууска да уһулуччу Василий Назаров быйыл лицей оҕолорун кытыннаран сүрэхтээтэ. Үүнэр сылы болҕомтоҕо ылан, хамаанда куобахтардаах дьоруойга тохтообут. Оҕолорум лицей оскуолатын оҕолоро Боппосов Андриан уонна Гладкин Ваня онус кылааска. Дед Мазай диэн остуоруйа. Куобахтардааҕын иһин куобах ылына. Тоҥ муус буолбакка, сылаас тыыннаах айымньылар уһун кыһын устата бар дьону үөрдүөхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.